بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفق يا كريم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. أشان روش إسلام ويمشل الله سبحانه وتعالى يكوين صالة لسلام زنجاو للمتميه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. حديث جلاكوي أجيب شيلي أبو هريرة رضي الله تعالى عنه. الله وجانغل لي أبو هريرة أجيب شيلي حديثي كتوشل قمتميه محمد صلى الله عليه وسلم قال: تمجي أويشي تكتي: من قام ليلة القدر washaji kupanga na ibada shilusha lailatul qadr imanan mutundu wa iman wahtisaban ni mutundu wa kuendesha madibilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, tumewatite kuti takululushidwe wala kwe zambi zao zizilongolele. Waman sama ramadhana ni washata wena mazani imanan wahtisaban, utundu wa imani ni kuendesha madibilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, takululushidwe zambi jalakwe ziyazilongolele. Ashana rosh Islamu hadithi jalakwe kutumanyizi ya umbo ni wa mundu kuima shilo shalailatul qadr ni kupanga nyaga ibada Allah subhanahu wa ta'ala akunkululushila kamundu ujo zambi ziyao zilongolele. Hizo ni hadithi kutumanyizi ya umbo ni wa saumu kwa mundu joshata ya saumu mutundu wa iman kwa wamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini kutijala kujiwelela muzidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahtisaban, hizo ni mutundu wa kuendesha madibilo kwa Allah. Numbe nao ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala tiwakululushile zambi ziyao zizilongolele. Sano kwa digongoshi seleshiloshi siwilanjigwe lailatul qadr matishilo shakushimbishika. Ahlul ilmi alayhim rahmatullah dhakaru asbaban kathiratan. Ahlul ilmi agarar ni magongo gejinji gakuilanjigwe seleshiloshi lailatul qadr. Unkutla magongo galakwe abeshete kuti li'idhamiha wa qadariha wa sharafiha, kelema lugana gatatu ga kugogolela shilu shimpebe kuti shilosho shiwilanji kwa lailatul qadr li'idhamiha kwa digongo dia kushimbishika shile shiloshi, wa qadariha ni kushimbishika kwa shiloshi, wa sharafiha ni kushimbishika kwa shile shiloshi. Malogoro pengine gakwete tafsiri jimpebe pela gama kuwesti la gawara bukuti li fulanin qadar au qadrun li fulanin qadrun kutishe nono na kushimbishika bimaana sharafun akwete ushimwene akwete kushimbishika wa manzilatun akwete itengu ya kunyakuka atajudi mundu jo kushimbishika kwa basi sano shilo shiwilanji gwe lailatul qadr wadigongo shiwele shilonjitu shakushimbishika kwa nnobe. Waqila sunniyat bidhalika, nipa weshete guroni kuti shilosho shiwilanji gwedina dialakwe li anna litta'ati fiha qadran adhima, kwa digongo ja kuti ibada ya kupangani mkati mwashile shiloshi qadran adhima, ibada iko la ushimbishimbi we kulungo kwa bazi, wa thawaban jazilan, ni zawabu za zijinji mashapanga ni ibada mwashile shiloshi Allah subhanahu wa ta'ala ndi tushiwabe zawabu zijinji. Nizo ni shele shiloshi shiwilanjiwe
lailatul qadr lianna Allah yuqaddiru fiha ma yasha'u, wadigongo Allah subhanahu wa ta'ala ditu akubimilaga kati mwashile shiloshi ma yasha'u ya ili yoze ya rashile Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu jalla jalaluhu akubimilaga nditu yozobe yayipatikane mushaka shantundu Allah kuibimilaga ni kuibajila mushilo shalakwe shalailatul qadr wabeshetele Allah subhanahu wa ta'ala surati ad-dukhan hamim wal kitabil mubin bushilumbi dila shitabu shalakwe shakubalanga ngani mwa kupika nika. Bismillahir rahmanir rahim hamim wal kitabil mubin. Allah titi hamim wal kitabil mubin bushilumbi dila shitabu shakubalanga ngani ditu mwa kulanguka. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin. Allah subhanahu wa ta'ala nakuti inna anzalnahu ditu wetu shitumire shile shitabu shashi shitulwize kutoshila kumaunde mate Qur'an fi laylatin mubarakatin wishilo shashikwete maupili gejinji shilo shashikwete baraka kwa kwambaga shilo sha lailatul qadr. Allah nakuti inna kunna mundhirin ditu wetu wele wakutetela fiha umkati mwashile shiloshi yufraku kullu amrin hakimin mushile shiloshi yufraku kullu amrin hakimin shila shindu shikubaga shakushivika pamalo gako shila shindu shashikwete hikma macha Allah subhanahu wa ta'ala shila shindu akura shipanjila kwa hikma jakwe bimaana fi laylatil qadr yufsalu wa yubayyan kullu amrin muhkam. Utimushilo sha lailatul qadr Allah subhanahu wa ta'ala kushipanjila shila shindu ikushivika pamalo gako shila shindu shashikwete hikma bimaana shila shindu Allah subhanahu wa ta'ala kushivika ni kushipanjila kwa hikma jakwete Allah subhanahu wa ta'ala nomenasho ni kushivika mutundu wa kushijilani min arzaqin al-ibadi munkutila mwa riziki shayumbe yao Allah wa ajalihim linda wijao wasair ahwalihim linda mojao jozubejene Allah subhanahu wa ta'ala akujibanji dilaganditu mushilo shalakwe shalailatul qadr fala yubaddalu wala yughayyar pangadi nditu shakura shenga Allah subhanahu wa ta'ala wala yughayyar wala pangadi nditu shindu shalakwe shampaka ushigalauzia Allah nagadi abanjile kutia shino shaka shino sheno no shamale banati jati sheno no shadi riziki jako nagashiyari shati bari bele bakuwagoro ni bangadi kushenga au jaba kuti Allah subhanahu wa ta'ala amarle kuibanji bila yoro bene malo gako ni lailatul qadr shilo sha lailatul qadr shikwete tafsiri matedina dudi kupata tafsiri ja al-qadr kwa digongo dia kushimbishika kwa shile shiloshi matedishilo shakujigalaga Allah subhanahu wa ta'ala qadar ya wale mbili kulawhil mahfudhi ni kwa marano ashmalaika shino shaka shino ya yiwo ndishenia lako shino shaka shino washamale bazi bandu balako bashapagwe bandu balako ni Allah subhanahu wa ta'ala akwapaga ni malaika wala mujigalako gawagale mbele Allah subhanahu wa ta'ala kulawhil mahfudhi niro ni shilo shalakwe ni shilo shajatulisha Qur'ani roni kutoshila kulawhil mahfudhi ila samai dunya aka kudiunde ya kudunia ni kwa digongo dia wele ushibishimbi wao shilosho shibilanjiwe lailatu al-qadr kutishimile shilo shakushimbishika wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbiya rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.